Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe chiru li jun k'amok a'in, li xjolomil li qatzolb'al naxye laj Isaac ut li xRebeka. Mare nanaq sa' qach'ool Chirix li qawa' Abraham kiwank jun li ralal, a' laj Isaac. Sa' xcheekelal chik li qawa' Abraham, ink'a' raj naraj naq li ralal taasumlaaq rik'ineb' eb' li ixq aj Canaán, xb'aan naq sa' li hoonal a'in aran Canaán wank chaq chi wank li qawa' Abraham rochb'een li ralal. Jo'kan naq kixye re li xmoos naq ink'a' tixkanab' naq li ralal taasumlaaq rik'in junaq ixq xkomoneb' laj Cananeo. A'in naqataw sa' li hu Génesis capítulo 15 versículo 5. Sa' li capítulo 21 ut versículo 4 li xraqik li versículo a'in naxye, Nawaj taaye rik'in jurament sa' xk'ab'a' li Qaawa' li xYos li choxa naq ink'a' taasik' junaq ixq cho'q rixaqil li walal sa' xyanqeb' li xrab'in aj Canaán, li tenamit wankin wi', Tatxik b'an sa' lintenamit chi xtz'aamankil rixaqil laj Isahak li walal rik'ineb' linkomon. Li ixq a'in a'an chaq jun rech'alal li qawa' Abraham. K'a'ut naq cho'q re li qawa' Abraham tz'aqal aajel raj naq li moosej ink'a' tixsik' junaq ixq sa' xyanqeb' laj Canaán? Moko yal xik' ta narileb' laj Canaán, moko yal sik'b'ileb' ta ru li ani naxra li qawa' Abraham, ink'a'. Li k'aru tz'aqal yo xsik'b'al li qawa' Abraham arin, a'an xkolb'al rix li xpaab'aal li ralal. Naxnaw tz'aqal naq wi taasumlaaq li ralal rik'in junaq ixq aj Cananea, moqon t-oq xb'aanunkil re li jo'maajo'il na'leb' li k'aynaqeb' xb'aanunkil li tenamit a'in, li loq'onink jalanil yos. Ut a'an raj li ink'a' kiraj li qawa' Abraham naq kixye re li xmoos naq tento tixsik' junaq rixaqil li ralal sa' xyanqeb' li xkomon. Chiru chixjunil li xyu'ameb' li xtenamit li Qaawa' Yos, li Qaawa' kixsik' naab'al sut naq li xtenamit, li neke'xnaw ru li Nimajwal Yos, te'xpuktesi raj li esilal a'in rik'ineb' chixjunileb' li maawa'eb' aj paab'anel. Ab'anan naqanaw naq li xtenamit li Qaawa' Yos maawa' chik a'an li ke'xb'aanu. Sa' xraqik eb' li xtenamit li Qaawa' Yos ke'ok xb'aanunkil reheb' li k'aru k'aynaqeb' xb'aanunkil li tenamit juntesal. Jo'ka'in naq eb' li ralal xk'ajol li Qaawa' Yos ke'yumb'eetak ut ke'ko'b'eetak sa' xloq'oninkileb' li jalanil yos. Sa'eb' li qakutan anaqwan neke'b'aanumank ajwi' li na'leb' a'in sa' xk'utb'al jun li paab'aal li moko tz'aqal ta sa' li hoonal naq ke'xjal li xsantil kutan li Qaawa' Yos sábado rik'in li kutan domingo ut ke'xkanab' a'an sa' xna'aj li xkutan li Qaawa' Yos. Li domingo a'an chaq jun li kutan li xaqab'anb'il re xloq'oninkil ru li saq'e, ut sa' xna'aj li xsantil kutan li Qaawa' Dios sábado ke'xxaqab' li domingo, jun li loq'onink li maawa' chik re li Qaawa' Dios. Jun reheb' li eetalil li naqataw sa' lix yu'ameb' li qawa' Isaac ut li qana' Rebeka li naqanaw chirix a'an naq rech'alaleb' rib' chan ru a'in. Wi taqak'e reetal chanru naq li Qaawa' Jesus kitz'ejwalo'k sa' qak'ab'a', qech'alal chik, qiitz'in chik qib', qakomon chik qib' chiqib'il qib' rik'in li Qaawa' Jesus. Sa' xtiklajik ajwi', li Santil Hu naxye naq li Dios kixyo'ob'tesi li winq jo' xjalam u chan. Naraj qisinkil, naraj qajachb'al rik'in li maak. Ab'anan toj maji' nokoruhan chi sumlaak rik'in, xb'aan naq tento naq taqayal qaq'e xtiikob'resinkil ru li qayu'am sa' xk'ab'a' li Kristo laj Kolonel. Us ta naab'al li k'aru ink'a' us naqab'aanu, li Qaawa' Dios toj nokooxra. K'ajo' wi' chik naq nokooxra a'an chiru naq laa'o naqara a'an. Chan raj ru naq tooruuq xkawub'resinkil li qapaab'aal rik'in li Qaawa' Dios rajlal kutan? B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.